വെൽക്കം ടു ഈ പഠിപ്പുര. നമ്മൾ ഡയറി ഫാം ഇൻസ്ട്രക്ടറുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് 2 സെഷൻ ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. ഇന്ന് നമ്മൾ റിവിഷൻ ക്വസ്റ്റ്യൻ ബാങ്കിന്റെ 3ാമത്തെ സെഷനാണ്. ദ ഡാഷ് ഈസ് ദ ടെമ്പററി ഓർഗൻ ദാറ്റ് കണക്ട് എ മമാലിയൻ മദർ ടു ഹിസ് ഫീറ്റസ്. ഓപ്ഷൻ എ പ്ലാസന്റ, ഓപ്ഷൻ ബി സെമിനിഫറസ്, ഓപ്ഷൻ സി എൻഡോമെട്രിയം, ഓപ്ഷൻ ഡി നൺ ഓഫ് ദ അബോവ്. നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരവ് എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ പ്ലാസന്റ ആണ്. അക്രോസോം ഈസ് ഫിൽഡ് വിത്ത് ഡാഷ്. ഓപ്ഷൻ എ ലിപ്പിഡ്സ്, ഓപ്ഷൻ ബി ഹോർമോൺസ്, ഓപ്ഷൻ സി ഹൈഡ്രോലൈറ്റിക് എൻസൈംസ്, ഓപ്ഷൻ ഡി നൺ ഓഫ് ദി അബോവ്. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം ഓപ്ഷൻ സി ആണ്, ഹൈഡ്രോലൈറ്റിക് എൻസൈം. The DNA molecule to which the gene of interest in integrated for cloning is called. Option A vector, option B carrier, option C template, option D transformer. നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്, വെക്ടർ. Excision and insertion of a gene is called biotechnology, genetic engineering, cytogenetics, gene therapy. നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരവ് എന്ന് പറയുന്നത് ജനറ്റിക് എഞ്ചിനീയറിംഗ് ആണ്. വിച്ച് ഓഫ് ദി ഫോളോവിംഗ് പ്രൊഡ്യൂസ് സ്പെർംസ്? എ സെമിനൽ വെസിക്കിൾ, ബി സെമിനിഫറസ് ട്യൂബുൾ, സി എപ്പിഡെമിസ്, ഡി വാസ് എഫറൻഷ്യ. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ബി സെമിനിഫറസ് ട്യൂബുൾസ്. വാട്ട് ഈസ് ദ അതർ നെയിം ഫോർ ലൈഡ് സെൽസ്? ഓപ്ഷൻ എ സെർട്ടോളി സെൽസ്, ഓപ്ഷൻ ബി അസിനാർ സെൽസ്, ഓപ്ഷൻ സി ഹെപ്പാറ്റിക് സെൽസ്, ഓപ്ഷൻ ഡി ഇന്റർസ്റ്റീഷ്യൽ സെൽസ്. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഇന്റർസ്റ്റീഷ്യൽ സെൽസ്. എക്സ്റ്റേണൽ ഓപ്പണിംഗ് ഓഫ് യുറീത്ര ഈസ് നോൺ ആസ് ഓസ്റ്റിയ, ഒസ്കുലം, യുറീത്രൽ മീറ്റസ്, നൺ. ഓപ്ഷൻ സി ആണ് നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം, യുറീത്രൽ മീറ്റസ്. ദ മെയിൽ റീപ്രൊഡക്റ്റീവ് ആക്സസറി ഗ്ലാൻഡ്സ് ഇൻക്ലൂഡ് ഓപ്ഷൻ എ ടെസ്റ്റിസ്, ബി സെമിനൽ വെസിക്കിൾസ്, സി പ്രോസ്റ്റേറ്റ് ആൻഡ് ബൾബോ യുറീത്രൽ ഗ്ലാൻഡ്സ്, ഓപ്ഷൻ ഡി ബി ആൻഡ് സി. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, ബി ആൻഡ് സി. ഇൻ ബാക്ടീരിയൽ ക്രോമസോംസ് ദ ന്യൂക്ലിക് ആസിഡ് പോളിമേഴ്സ് ആർ ഓപ്ഷൻ എ ലീനിയർ RNA molecule, ഓപ്ഷൻ ബി ഓഫ് 2 types DNA and RNA, ഓപ്ഷൻ സി സർക്കുലർ DNA molecule, ഓപ്ഷൻ ഡി ലീനിയർ DNA molecule. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ സി ആണ്. Which of the following is a male sex accessory duct? Rete testis, vasa efferentia, option C epidermis and vas deferens, option D all. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, all. PCR and restriction fragment length polymorphism are the method for genetic fingerprinting, DNA sequencing, ഓപ്ഷൻ സി ജനറ്റിക് ട്രാൻസ്ഫോർമേഷൻ, ഓപ്ഷൻ ഡി സ്റ്റഡി ഓഫ് എൻസൈംസ്. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം ഓപ്ഷൻ എ ആണ്, ജനറ്റിക് ഫിംഗർ പ്രിന്റിംഗ്. വിച്ച് വൺ ഓഫ് ദി ഫോളോവിംഗ് ഈസ് യൂസ്ഡ് ഇൻ ജീൻ ക്ലോണിംഗ്? ഓപ്ഷൻ എ പ്ലാസ്മിഡ്സ്, ഓപ്ഷൻ ബി മിസോസോംസ്, ഓപ്ഷൻ സി ലോമാസോംസ്, ഓപ്ഷൻ ഡി ന്യൂക്ലിയോയിഡ്സ്. നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം ഓപ്ഷൻ എ പ്ലാസ്മിഡ്സ് ആണ്. Male gametes in human provide nutrition by option A Sertoli cells, option B bulbourethral cells, option C Leydig cells, option D lobules. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ ഓപ്ഷൻ എ ആണടാ. വാട്ട് ഈസ് ദ ഫംഗ്ഷൻ ഓഫ് സ്കോർട്ടം? ടു മെയിൻറ്റെയിൻ ലോ ടെമ്പറേച്ചർ, ടു മെയിൻറ്റെയിൻ ഹൈ ടെമ്പറേച്ചർ, ഹെട്രോതെർമൽ, നൺ. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം ടു മെയിൻറ്റെയിൻ ലോ ടെമ്പറേച്ചർ ആണ്. What is the composition of seminal plasma? Option A rich in fructose, option B rich in calcium, option C contains enzymes, and option D all. നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം all. What is the other name for fallopian tube? Ambula, fimbriae, oviduct, all. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഏതാ? oviduct ആണ്. The linking of antibiotic resistance gene with the plasmid vector become possible with exonucleases, endonucleases, DNA polymerase, DNA ligase. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ DNA ligase ആണ് കേട്ടോ. The expression of a transgene in the target tissue is identified by transgene, enhancer, promoter, reporter.
The correct answer എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി റിപ്പോർട്ടർ. Connective tissue that attach the ovaries with the uterine wall and pelvic wall is ligament, tendon, ambula, adipose. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ലിഗമെന്റ് ആണ്. Luteal phase during a menstrual cycle is also known as proliferative phase, secretory phase, reductive phase, regenerative phase. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ secretory phase. Hymen is associated with male genital system, female genital system, both A and B and none. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ ഫീമെയിൽ ജെനിറ്റൽ സിസ്റ്റം. Which of the following is associated with the female genital system? Epidermis, clitoris, vas efferens, seminal vesicle. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ ക്ലിറ്റോറിസ്. Sucking of milk cow take place through mammary tubule, mammary duct, mammary ambula, lactiferous duct. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് mammary ambula. Relaxin is secreted by option A endometrium, option B ovary, option C pituitary gland, option D hypothalamus. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ ovary. What is common in both sperm and ovum? Haploidity, diploidity, polyploidity, presence of acrosome. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ haploidity. Colostrum is rich in antigens, antibodies, interferons and all. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ antibodies. Which of the following is not a character of a DNA? Short-hand bird, left-handed helix, narrow minor groove, broad and shallow major groove. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് left-handed helix. Which molecule acts as an adapter during translation? mRNA, rRNA, tRNA, hnRNA. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ tRNA ആണ്. Which bacterium is used in the production of insulin by genetic engineering? Saccharomyces, Rhizobium, Escherichia, Mycobacterium. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഓപ്ഷൻ സി ആണ്. Global warming can significantly be controlled by increasing solid waste, reducing water wastage, burning human generated waste, reducing fossil fuel consumption. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്. Which of the following does not take part in gene expression? Replication, transcription, RNA processing, translation. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് replication. The 4 nitrogen base sequence which forms the code words for DNA language is UTAC, ACTU, AGCU, ATCG. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ് കേട്ടോ, ഓപ്ഷൻ ഡി. Which of the following is wrongly paired? Proteins, peptide bond, nucleic acid, hydrogen bond, polysaccharide, glycosidic bond, phospholipids, phosphate linkage. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ന്യൂക്ലിക് ആസിഡ് ഹൈഡ്രജൻ ബോണ്ട്. What is the minimum number of bases required for loop stability? 2, 3, 4, 5. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ബി ആണ്, 3. When did human genome project start? 1989, 1990, 1988, none. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് 1990 ആണ്. DNA strands are anti-parallel because of the presence of H bonds, peptide bonds, disulfide bonds, phosphodiester bonds. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ H bonds ആണ് കേട്ടോ, H bonds. Lactic acid is formed by the process of fermentation, glycolysis, citric acid cycle, P oxidation. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് fermentation. Bacillus thuringiensis is used to control fungal pathogens, nematodes, bacterial pathogens, insect pests.
നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്. ഡാഷ് ഈസ് യൂസ്ഡ് ആസ് എ വെക്ടർ ഫോർ ക്ലോണിംഗ് ഇൻ ടു ഹയർ ഓർഗാനിസംസ്. ഓപ്ഷൻ ഡി റിട്രോവൈറസ്, ഓപ്ഷൻ ബി ബാക്കുലോവൈറസ്, ഓപ്ഷൻ സി സാൽമോണല്ല, ഓപ്ഷൻ ഡി റൈസോപ്പസ്. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് റിട്രോവൈറസ്. ഡാഷ് ഈസ് ഡിഫൈൻഡ് ആസ് ദ നമ്പർ ഓഫ് സ്പീഷീസ് represented in a specific region, landscape or ecological community. Co-evolution, commensalism, species richness, population density. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ സ്പീഷീസ് റിച്ച്നെസ് ആണ്. Which one of the following is not a nitrogenous organism? Option A Anabania, option B Nostoc, option C Acetobacter, option D Pseudomonas. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്, സൂഡോമോണാസ്. Cyanobacteria are used as biofertilizers because they are photosynthesis, grow easily anywhere, have a mucilage, fix atmospheric nitrogen. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഫിക്സ് അറ്റ്മോസ്ഫിയറിക് നൈട്രജൻ. The technique of obtaining a large number of plantets by tissue culture method is known as organ culture, micro propagation, plantlet culture, micro propagation. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ മൈക്രോ പ്രൊപ്പഗേഷൻ. On the origin of species was written by Charles Darwin, Ludmilla, Mikhail, none of the above. ഇവിടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ ചാൾസ് ഡാർവിൻ. Hemophilia is more commonly seen in human males than in human females because option A, a greater propagation of girls die in infancy. B, this disease is due to a Y-linked recessive mutation. This disease is due to an X-linked recessive mutation. This disease is due to an X-linked dominant mutation. ഇവിടെ നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ സി ആണ്. കളർ ബ്ലൈൻഡ്നെസ് ഈസ് ആൻഡ് ഡാഷ് ലിങ്ക്ഡ് റെസസീവ് ട്രേറ്റ്. ഇസഡ് ക്രോമസോംസ്, വൈ ക്രോമസോംസ്, എക്സ് ക്രോമസോം, നൺ ഓഫ് ദി എബവ്. ഇവിടെ ശരിയായ ആൻസർ എക്സ് ക്രോമസോംസ്. വിച്ച് കണ്ടീഷൻ ക്യാൻ ബി എക്സ്പ്ലെയിൻഡ് ബൈ ലാമാർക്കിസം? ഹൗ ജിറാഫ്സ് ഗോട്ട് their long neck, how humans lost their tail, how humans become bipedal, all of the above. The correct answer option D. Elephantiasis is caused by dash, biliary worm, flatworm, tapeworm, none of the above. But the correct answer filarial worms are. The function of copper T is stop gastrulation, stop cleavage, check mutation, stop fertilization. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ സ്റ്റോപ്പ് ഫെർട്ടിലൈസേഷൻ. Amniocentesis is a process used to grow cells on culture media, know about brain disease, determine mutation, determine a disease of the embryo. The correct answer determine a disease of the embryo. By which name is family planning currently known? Reproductive and child care, family and child care, reproductive and childbirth, reproductive and child health program or RCH. ഇവിടെ നമ്മുടെ ശരിയായ ഉത്തരം എന്ന് പറയുന്നത് ഓപ്ഷൻ ഡി ആണ്. Spliceosomes are absent in the cells of plant, animal, bacteria, fungi. Correct answer bacteria. Which of the following is related to genetic engineering? Plasmid, mutation, plastid, heterosis. നമ്മുടെ കറക്റ്റ് ആൻസർ പ്ലാസ്മിഡ് ആണ്, ഓപ്ഷൻ എ. Manipulation of DNA in genetic engineering become possible due to the discovery of primase, transcriptase, DNA ligase, restriction endonuclease. നമ്മുടെ ശരിയായ ആൻസർ റെസ്ട്രിക്ഷൻ എൻഡോന്യൂക്ലിയസ്. അപ്പോൾ ഇതിന്റെ PDF ഞാൻ നമ്മുടെ ടെലഗ്രാം ചാനൽ ഇടുന്നതായിരിക്കും. ടെലഗ്രാം ചാനലിന്റെ ലിങ്ക് ഡിസ്ക്രിപ്ഷൻ ബോക്സിൽ ഇട്ടിട്ടുണ്ട്. അതുപോലെ നമ്മുടെ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാത്ത ആൾക്കാരുണ്ടെങ്കിൽ ഈ പഠിപ്പുര എത്രയും പെട്ടെന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്തേക്കുക. ഇതുപോലെയുള്ള
ഒരുപാട് വീഡിയോകൾ നിങ്ങൾക്ക് മുന്നിൽ എത്തിക്കുന്നതായിരിക്കും. അപ്പോൾ മറ്റൊരു സെക്ഷനിൽ വീണ്ടും കാണുന്നവരേക്കും ബൈ. താങ്ക് യു.